Esta es la transmisión de una lavadora Mave o lavadoras centrales. Estas transmisiones con el tiempo tienden a dañarse los valeros. Quizás podamos escuchar el ruido que producen. ¿Cuál es el daño? El daño se presenta en el poste. Podemos ver estas marcas que tiene el poste. Por esas marcas penetra el agua hasta llegar a los rodamientos o valeros. El agua con jabón penetra hasta llegar a los rodamientos o valeros y les quita toda la grasa, y los rodamientos se oxidan y por eso produce ese molesto ruido. ¿Qué pudiéramos hacer para que no tengamos que cambiar con tanta frecuencia la transmisión de nuestra lavadora? Que cada vez que se le haga mantenimiento, el mantenimiento debe ser al menos una vez al año, se cambie esta pieza. Esto es un retenedor, aproximadamente debe valer unos $4. En realidad la falla que presenta el retenedor no es porque las ligas entren en contacto con el poste, porque en realidad el retenedor no está cortado. Eso quiere decir que la liga nunca está en contacto con el poste. Pero el problema sí radica en que la liga le hace una presión al retenedor, al caucho del retenedor, y él, como se ha desgastado el caucho, permite que entren objetos como granos de arena u otra clase de materiales y se alojen en estas partes del retenedor. Ahí podemos observar algunos. Miren, en realidad esto es lo que le hace el daño al poste de la transmisión. Esto actúa como una lija haciendo esos surcos que permiten la entrada del jabón y penetra hasta llegar a los valeros. Les roba la grasa, les quita totalmente la grasa, los oxida y los daña. Es para que no se produzca esto, hay que cambiarlo cada vez que se haga mantenimiento. Por lo menos una vez al año debemos cambiar el retenedor. No vale sino unos $4, y con esto hacemos que la vida útil de nuestra transmisión sea por muchos más años. Esperamos que este video haya sido de tu agrado y que puedas economizar dinero, no reemplazando cada 2 años la transmisión, sino alargando la vida útil de ella, simplemente cambiando este retenedor. $4 y la vida útil de tu transmisión de tu lavadora durará más años.